Hola gente de youtuber, aquí estoy con mi amiga Isabela, que le temo un poco a la cámara. Ella les quiere decir unas cosas, no sé si sean importantes, no sé. Les quiere decir una cosa, no sé. Hola gente de YouTube. Aquí, como es, bueno, yo no soy tan tímida a las cámaras, ya que estamos en Navidad, les deseo una feliz Navidad, bueno, y así como todos lo saben, felices fiestas. Chao. Sí, a todos feliz Navidad, que pasen todo muy chévere. Y que no los pise un ja. No, ojalá no, porque estamos en Navidad y hay que celebrar mucho. Pero hay, como es, también hay gente que los acompaña en Navidad, como el niño que lo acompaña una buceta. Qué pesar, no disfrutó su Navidad. ¿Qué le estaría pidiendo al niño Jesús? Así que ustedes tengan mucho cuidado con los carros, motos y buses. ¿No oyeron? Sí, tienen que poner mucho cuidado porque de pronto se matan por ahí, no queremos eso. Queremos que todos disfruten de la Navidad. ¡Felices fiestas! ¡Chao!